Nagasarig ako sa Balitang Karay-a 24/7. Amo dya ang nagarakumo, nagabaga, kag nagapanguna nga balita tulad nga adlaw. Kolektor, gin-hold up. Apat nakuryente, isa patay. Buwelo naperde tungod sa injury. Live sa hulot balitaan sang WBCST. Amo dya ang Balitang Karay-a 24/7. Maayad-ayad nga adlaw. Maayad-ayad nga adlaw, Western Visayas. Tulad nga adlaw, Hulyo 5, 2013. Amo dya ang Balitang Karay-a 24/7. Sa Barotac Nuevo, Iloilo, isa ka kolektor sang lending company ang gin-hold up sang tatlo ka persona. Si Kevin Escuadra ang nagakaray-a. Isa ka kolektor kang lending company ang gin-hold up kang tatlo ka tawo dya sa Barangay Acuyawan, Kalsada Barotac Nuevo, pasado alas 11 ti aga kagapon. Pagkatapos mangolekta kang kolektor kang isa ka lending company nga itago naton sa pangalan nga Ruben, sakay sa ana nga motorsiklo, hinalit tana ginlambatan kang tatlo ka indi makilala nga mga persona. Ginlampusan kang pusil ang kolektor kag dayon ginkuha ang kolekta nga nagabalor kang 6,000 ka pisos. Kuon kang mga pulis, di pa mabal-an kung sin-o atong mga persona kay nagauran ang pagbuhat kang krimen. Padayon man gid ang manhunt operation para sa tatlo. Kevin Escuadra, nagakaray-a. Samtang, sa banwa sang Leganes, apat ka persona ang napilasan. Isa, patay. Kevin Escuadra, nagakaray-a. Sa Leganes, Iloilo, apat ka persona nakuryente, isa, patay. Domingo kang hapon, nagahampang ang bata nga si Rosely, 7 anyos, sa balay kang ana tiya, sang aksidente niya matandog ang cyclone wire nga nakaangot marapit sa poste kang kuryente. Nakita tana kang ana nga nanay nga nagakudog kag ginbuligan niya si Rosely, pero nakuryente man siya. Sang makit-an kang ana nga tiya kag lola ang sitwasyon nanda nga darwa, nagbulig man sila kag dayon man tanda nakuryente. Gindul-ong ang apat sa Western Visayas State University Hospital para mabulong ang anda pilas, garing naging masubo ang gin-abtan ni Rosely kay ginproklama tana nga dead on arrival. Kevin Escuadra, nagakaray-a. Para sa plastada kang aton panahon, apektado ang Mindanao kang ITCZ ukon ang ginatawag naton nga Intertropical Convergence Zone. Kuon kang PAGASA, magaeksperyensya ang Mindanao kag iban pa gid nga parte kang Visayas kang magurugal-umon nga kalangitan nga may dara nga pagpanarithi kag gamay nga pagpangilat. Ang Metro Manila kag iban pa gid nga parte kang Luzon ang magaeksperyensya man kang gal-om nga may dara nga mapuros nga uran kag pangilat kon mag-abot run ang takna sang hapon kag gabii. Mahinay nga huyop kang hangin nga halin sa nasidlangan ang maeksperyensyahan kang norte nga bahin kang Luzon. Kag pahanumdom lang sa mga nagaistar sa binit kang baybay nga ang amo ran nga hangin, bisan mahinay, ang magadara sang medyo daragko nga mga balod. Para sa aton balitang sports. May ginabatyag gali si Denver The Excitement Coello bag-o tana nag-awat sa dugay. Pero, bisan dehado, ginpadayon gihapon ang Sambuwa. Maduman sa mata ka tanan kontra Chinese champion na si Xing Zhaozhong, ginapilit na Dulao nga gintago ang pagsakit kang anang tuo nga abaga. Ang anang sakit sa abaga hindi nangin sablag sa iya away. Sa first round, natumba ni Coello si Zhong gamit ang upper left. Pero kang nakita kang kontra nga isa lang ang alima nga gagana kay Denver, nakumpiyansa ini nga patasan ang atake ni Coello. Hindi gid gusto ni Coello nga buy-an ang buhay na run nga ginahandom nga world title. Sa tunga kang mga rounds, makita nga pilit nga ginabalik kang anang manager nga si Al Joharo ang daw hindi na maghulag nga tuo nga abaga. Sa 8th round, napiritan ang referee nga magpatawag kang ring doctor para i-check up ang gabulag nga abaga ni Cuello. Pero pareho sa katuod nga fighter, ginpili ni Cuello nga padayunon ang hampang. Kag sa urihi nga duha ka rounds, gin-ubos ni Denver ang tanan nga bilin nga kusog kontra kay Zong. Pero hindi kana nag-agto ang desisyon kang mga judges. Sa pihak sang pagkapirdi, hindi kuluruha magatapos ang pag-abot na kang ginahandom na nga kampyonato. Sa pagbalik na halin Dubai, naka-schedule tana nga magpaopera para kay-adon ang ana nga injured nga abaga. Amo adto ang mga balita tulad nga adlaw. Ako si Lyro Vincent Cloma. Ako si Micaela Ferraris. Kag ako si Fiji Maria Azunar. Amo dya ang Balitang Karay-a 24/7.